КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел, жакъа ккола рузман къо, 1-себ апрель. ГӀинтӀаме цӀиял харбазухъ. ГӀадат хӀисабалда арбагӀ къоялъ Дагъистаналъул БетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана Шамил ва Болъихъ районазе нухмалъулелгун. Шамил районалъул муниципалитеталъул бетӀер МухӀаммад Асиятиловас бицана социалиябгун экономикияб рахъ цебетӀезабиялъе гьарулел тадбиразул ва гьезул хӀасилазул. Цадахъго гьев мукӀурлъана ракьалдасан тӀубанго пайда босулеб гьечӀолъиялъе. Гьединго бецизесеб хӀал гьечӀо ралел бакӀазул рахъалъгиян абуна МухӀаммадица. Рамазан ГӀабдулатӀиповас хӀажаталъун рикӀкӀана налогал ракӀариялде цӀикӀкӀун кӀвар буссинабизе. Бокьараб шагьаралда ва районалда социалияб рахъ цебетӀей бараб буго налогал ракӀариялда, гьелъул гӀарац бюджеталде бачӀиналдаян абуна республикалъул бетӀерас. Терроризмалда ва экстремизмалда дандчӀун гьабулеб хӀалтӀул бицунаго лъазабуна гьеб рахъалде цӀикӀкӀун кӀвар кьезе ккелилан, цадахъго жамагӀатазул, диниял хӀаракатчазул гӀахьаллъи гьениб цӀикӀкӀинабизе. Гьеб хӀалтӀуда гъорлъе цӀазе ккола интеллигенцияги. ГӀолилазда гьоркьоб хӀалтӀи педагогаз, врачаз, культураялъул учреждениязул хӀалтӀухъабаз гьабизе кколаян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Республикалъул хӀукуматалъул председателясул заместитель, экономика ва территория цебетӀезабиялъул министр Раюдин Юсуповас районалъул муниципалитеталъул хӀалтӀуе лъикӀаб къимат кьуна, мал-мулкалъе налогал ракӀариялъе, инвесторал рачӀинариялъе, цӀиял ахал лъеялъе. Гьеб рахъалъ районалда лъикӀаб хӀалтӀи гьабулеб буго. ГӀицӀго хӀисабалде босизе ккола хадубккун пайда босичӀого хутӀараб 57 гектар ракьалъул хӀалтӀизабиялдаян абуна республикалъул хӀукуматалъул вице-премьерас. Ракь хӀорго тезе бегьуларо, ракьалдасан рагӀа-ракьанде щун пайда босизе кколаян лъазабуна республикалъул бетӀерасги. Районалъул хӀакъалъулъ жиндирго пикру загьир гьабуна гьелда хадув щула гьавурав республикалъул сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимовасги. Гьесул пикруги лъикӀаб букӀана. Данделъиялда гьединго бицана промышленносталъулги. Гъизларалъул «КЕМЗ» концерналъул филиал хӀалтӀулеб буго ХӀебда ва МачӀада росабалъ. Араб соналъ гьениб къватӀибе биччана 100 миллион гъурущалде продукция. Республикалъул бетӀерас МухӀаммад Асиятулловасе тӀадкъал кьуна. Болъихъ районалъул бетӀер МухӀаммад ПатхӀуллаевас Рамазан ГӀабдулатӀиповасе бицана бацӀцӀадаб экономикаялъе гӀоло проект гӀумруялде бахъинабулаго гьарулел тадбиразул. Гьабураб хӀалтӀул хӀасилалда араб соналъ щвараб бацӀцӀадаб хайир кӀиго нухалъ цӀикӀкӀана ва гьеб бахана 104 миллион гъурущалде. Гьеб ккола ракьал ва ралел бакӀал налогазул хӀисабалда росиялъул хӀалтӀул хӀасил. Хадубги 2011-абилеб соналда районалда гӀезабураб росдал магӀишаталъул нигӀматазул гӀаммаб къадар 1 миллиардгин 100 миллион гъурущ букӀараб батани, жакъа гьеб 2 миллиардгин 940 миллион гъурущалде бахун буго, ян лъазабуна МухӀаммад ПатхӀуллаевас. Гьеб ккола 5000 гектаралда рекьулел ракьаздасан ва 1300 гектаралда тӀиритӀарал ахаздасан рагӀа-ракьанде щун пайда босиялъул хӀасил. Бицана магӀарухъ теплицабазда гӀезарулел нигӀматазулги. Районалъул хӀакъалъулъ лъикӀал пикраби загьир гьаруна вице-премьерал Раюдин Юсуповас ва Билал ГӀумаровас. Республикалъул бетӀерас МухӀаммад ПатхӀуллаевасе цо-цо тӀадкъал кьуна. Кадраби рукӀине ккола цебе тӀураб хӀалтӀул хӀалбихьи лъазабулел, гьезасан пайда босулел, эксперталъе къимат кьезе лъалел, ян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Шамил районалъул бетӀер МухӀаммад Асиятиловасего гӀадин, Рамазан ГӀабдулатӀиповас Болъихъ районалъул муниципалитеталъе бетӀерлъи гьабулесеги тӀадкъал кьуна. МухӀаммад ПатхӀуллаевасги республикалъул бетӀерасда гьарана кумекалъул квер чӀваянги. Гьел ккола районалъул роценалда тӀуразаризе кӀоларел хӀалтӀаби. Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул данделъиялда гьоркьоб лъуна апрелалъул сессиялде росизесел суалал. Спикер Хизри ШихсагӀидовас лъазабуна киналго даражабазул республикаялъул депутатазул форумалде, ай дандчӀваялде хӀадурлъиялъул. Гьесго бицана гьеб тадбир гӀуцӀа-къан иналъе предложениеби хӀадуриян. Хадуб гьоркьорлъуна парламенталъул иргадулаб сессиялде росисел суалал. ХӀисабалде босун буго 61-абилеб сессиялда рекъел маслихӀаталъул анкьго судья тӀамиялъул суал. 2015-абилеб соналъ республикаялъул счеталъул палатаялъ гьабураб хӀалтӀул хӀисаб кьеялъухъ гӀенеккизе руго депутатал. КӀиабилеб цӀалиялдалъун хал гьабизе буго чанго законалъул проекталъул. Гьездаго гьоркьоб буго Дагъистаналъул пачалихъиял шапакъатал кьеялъул законалда хисабасе гьабиялъул проектги. БукӀана цӀилъиги. Гьеб ккола Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул депутатасул статусалъул хӀакъалъулъ законалде тӀаде ункъабилеб статьяги жубай. Гьеб бухьараб буго парламенталъул хӀалтӀулъ гӀиллаби гьечӀого депутат гӀахьаллъунгутӀиялда. Цебесеб цӀалиялдалъун хӀисабалде босун буго Дагъистан Республикаялъул росдал магӀишат цебетӀезабиялъул хӀакъалъулъ бугеб законалда хисабасе гьабиялъул законалъул проект. Гьединго сессиялда гьоркьоре рачине руго цогидалги суалал. Республикаялъул гьудуллъиялъул минаялда рохалилаб ахӀвал-хӀалалда рагьана Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министерствоялда цебе гӀурус мацӀалъул ва культураялъул центр. Данделъаразда гьеб лъугьа-бахъин баркана Лариса Кукановалъ. Гьелъго лъазабуна рехсей гьабулеб центр рагьиялъул хӀаракатчи вукӀин Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов. Республикаялъул миллияб политикаялъул министр Татьяна Гамалеица абуна, рехсей гьабулеб центр рагьиялъул мурад букӀин Дагъистаналда гӀумру гьабулел гӀурус ва цогидалги миллатазул халкъазул хӀажалъаби тӀуразари, гӀурус мацӀ, гьелъул культура цӀуни, гьелъул рахъ кквей, гьеб цебетӀезаби. Цадахъгоян абуна хадубги министралъ, гьеб проект ккола гъваридаб интернационализмалъул байбихьи. Рохалилаб тадбир лъугӀана Дагъистаналъул халкъияв артист Мухсин Камаловасул, Кавказалъул халкъиял кьурдабазул пачалихъияб Дагъистаналъул гӀолохъанлъи ансамблялъул, лъималазул филармониялъул фольклоралъул ансамблялъул, гӀурусазул халкъияб «Волна» хоралъул, Тахшаралъул лъималазул искусствалъул анкьабилеб школалъул мугӀрузул лъимал хореографиялъул ансамблялъул ва Дагъистаналъул пачалихъияб университеталъул культураялъул факультеталъул преподавателазул ва студентазул концерталдалъун. Республикаялъул премьер-министр ГӀабдусамад ХӀамидовас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьор лъуна ахихъанлъиялъул соналъул хӀасилал ва церечӀарал масъалаби. Республикаялъул росдал магӀишаталъул министерстволъул баяналда рекъон, араб соналъ Дагъистаналъул магӀишатазда гьарурал цӀиял ахазул къадар 2100 гектаралде бахана. Исана ихдал хӀисабалде босун буго республикаялда 600 гектаралда цӀиял ахал чӀезе. Жакъа къоялда гьеб хӀалтӀи гьабун буго 200 гектаралда. ХӀалтӀи лъикӀ гӀуцӀун буго Гъаякент, Сулейман-Стальский ва Лаваша районазда. Жакъа Дагъистаналда бачӀин кьолел ахазул къадар 17000 гектаралдаса тӀаде уна. Араб соналъ щибаб гектаралдаса гьоркьохъеб хӀисабалда 88 центнер бачӀинги бакӀарун, гӀаммаб бачӀин 152 000 тоннаялдаса тӀаде ана. Цебесеб соналде данде ккун гӀезабураб бачӀин 2015-абилеб соналъ анкьго тӀубарабгин 17 проценталъ цӀикӀкӀана. Гъуниб районалда сон халкъалъе гӀемер рахъазул хъулухъ гьабулеб республикаялъул МФЦ-ялъул филиал ва цӀияб больница рагьана. Рехсей гьабулеб тадбиралда гӀахьаллъана республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидов, халкъияв депутат Шамил ГӀисаев ва сахлъи цӀуниялъул министр Танка Ибрагьимов. ЦӀияб больницаялда анлъго отделение буго: хирургиялъул, родильный, терапиялъул, лъималазул ва инфекциялъул. ГӀаммаб куцалда больницаялъ цин цадахъ 120 унтарасе хъулухъ гьабизе буго. Хайдакъ районалда терроризмалде дандечӀун хӀалтӀи гьабиялъул комиссиялъул иргадулаб данделъи тӀобитӀана. Наркоманиялда, таксоманиялда, алкоголизмалда дандечӀун сахаб гӀумруялъе гӀоло профилактикаялъул хӀалтӀи гьабиялъул рахъалъ лъай кьеялъул учреждениязда хӀалтӀи гӀуцӀун бугеб куцалъул бицана районалъул лъай кьеялъул управлениялъе нухмалъулей Басират ГӀисаевалъ. Районалъул нухазда транспорт хьвадиялъул хӀинкъи гьечӀолъи букӀинабиялъул рахъалъ пачалихъияб инспекциялъул подразделениялъул начальник ХӀасан Саламовас бицана, мехтулел жал гъорлъ ругел, гьекъолел жал, наркотикал транспорт бачунез лъугӀизабиялъе нухазда гьабулеб профилактикаялъул хӀалтӀул. Данделъиялъул хӀасилал гьаруна районалъул администрациялъул бетӀерасул заместитель ГӀалисултан Шариповас. МахӀачхъалаялда тӀобитӀараб Дагъистаналъул промышленниказул ва предпринимателазул форумалда гьоркьобе унеб халкъияб художествалъул промыслазул кверзул махщел цебетӀезабиялъул данделъиялда гьоркьоб лъуна умумузасанго батараб кверзул махщел хадубккунги цебетӀезабиялда дандчӀвалел захӀмалъаби лъугӀизариялъе ресал абураб бахӀс. Рехсей гьабулеб гьеб тадбиралъул хӀакъалъулъ гьадин бицана Дагъистаналъул халкъияв художник ХӀамзат ГъазимухӀамадовас. Ва хасаб дискуссионная сессия букӀана халкъиял промыслазда цере чӀарал масъалаби кин хӀалжан тӀуразе ругел жакъалдинал. ГьанчӀи министерство буго рагӀараб, гьесие руго нилъер Исаев МухӀаммад Исаевич, гьесул нухмалъалда гъорлъ сессия тӀубитӀана. Сессиялда аслияб хӀалалда жаниб жиндирго докладалда тӀадчӀи гьабуна, кинал тӀалаб буго жакъа жаниб туризмалда, гьединго халкъияб промыслалда хурхунин абураб. Халкъияб промыслабил данде гьариялъул аслияб гӀилла бицана гьелъул, щайгурелъул гьезие кӀиябго туризмаги гьебги цадахъ букӀунани, тӀоцебесеб иргаялда промыслабазе кумек букӀин, кӀияб иргаялда туризм цебетӀеялъе, гьелъие квербакъиялъе букӀин. Хасго туристический маршрутал аслияб хӀалалда жанир рихьизаризе, нилъер устарзабазул бугеб, цинги Кубачиялда, Унсоколобе, ГьоцӀалъе, цинги Халисаб ресулеб, Хивский районал, Табасаранский районалде, киса-кибего нилъер шагьир тӀагӀел гьарулеб Балхаралде, Сулевкенталде, гьеб кинабго дандеги босун, гьениб цинги гьесда тӀадчӀи гьабуна жакъа жаниб бугеб ахӀвал-хӀал, гьеб лъикӀлъиялъе, динал масъалаби цере лъуна министр ГӀисаев МухӀаммад ГӀисаевичас. ГӀемераб хӀалтӀи ин буго садражани промыслабазе кумек гьабиялъул, устарзаби данде гьариялъул, жакъа цере чӀараб цин государствоялъ гьезие гьабизе бугеб кумекалъул, щиб цеве чӀараб садражани кинаб масъалаби тӀуразе кколел тӀоцебесеб иргаялда. Сессиялда гӀахьаллъана нилъер Дагъистаналда ругел гӀалимзаби, нилъер гӀелмияб централъул МухӀаммадов Амирбек Жалилович, доктор исторических наук, Магомедханов Магомедхан Магомедович, доктор исторических наук, гьединго инвесторал, Аллагь улюгав садражани кумекалъ ругел, Балхаралъ, Каландаров Расул Якъубович. Каландаровас садражани гьеб бакӀалда гьабулеб кӀудияб хӀалтӀи, гьеб балхаразул искусство цебетӀезабиялъе, гьенир руго хасал рукъзал гӀадатал данде кколел хӀалал жани, цинги гьениб бугеб производство бихьизабиялъеги, хасал гьанже абулеб гъоха гостевые домайин абун, гьалдал къару гьавулел рукъзал, гьединго гьениб базе буго цинги хасаб центр, цинги букӀине буго, гьеб шагьир тӀагӀелал гьарузе, гьенир гӀемерал чагӀи рокьарачиналъе, гьединго гьезул къай бичиялъул. Гьев вуго «Калибрин» абулеб рахараб акционерное обществоялъул директор. Гьединго гьенир кӀалъана Сулейманова Зумруд Запировна, директор, музей-заповедник буго Дагъистаналъул «Аулин» абураб. Гьединго Мамаев Мисрихан Мамаевич, бетӀерав гӀилмияв хӀалтӀухъан, Институт истории, археологии, этнографии. Гьединго гьенир кӀалъана халкъиял промысловый предприятиязул директорзаби Гимбатов Гимбат Базарганович, худграфиялъул кафедралъул заведующий Рашидов Осман Нури Камилпашаевич, Прикаспийский государственный инспекция буго, месел тӀагӀараз хадуб хъаралъ гьавулев начальник Багомедов Саид Гаджиевич, заместитель министра Ахмедов ХӀусен ХӀажимухӀаммадович. Гьел киназул тӀадчӀи гьабуна садражани, цин кинаб къайдалажани, нилъер заманалда рекъон, хисбайсаз рекъон, аслияб хӀалалажани, кинаб масъала нилъер цере чӀун буго, кинаб къайдалажани гьеб цебетӀезабиялъе, кинал тадбирал гьаризе ккели, киназего данде къан. Гьелъие хасаб рихьизариял гьаруна дискуссионная сессиялъ, гьениб батӀи-батӀиял тадбирал гьариялъеги, гьениб бакӀалда букӀана гьединго мастер-класс, гьабулеб къагӀида бихьизабулел. Гьениб гӀахьаллъана Дербенталда бугеб хасаб колледжалъул хӀалтӀухъаби, гьез бихьизабун гьениб мастер-класс, гьез биччараб буго, къайиги гьениб буго колледж халкъиял промыслазул, туризмалъул абураб. Единственный колледж ккола, гьел хӀадурлъиялъе гьабулеб бугеб цадахъ жани, гьеб цебе букӀараб коровий техникумалъул кьучӀалда гьабураб. Гьениб тӀагӀел гьабураб къагӀида бихьизабун рачӀарал ахӀаразе, Асадалил устарзабаз, ГъоцӀдерил устарзабаз, Кубачилъул устарзабаз, киназего интерес бугеб хӀалал жани, июньалъул ахиралда халкъиял промыслабазул къо чӀезабулеб буго, ахирисеб воскресенье июньалъ. Гьелда цадахъ жани кӀудияб хӀалтӀи гьабулеб буго промыслабаз тӀад, хасго нилъер республикалъул глава Рамазан Абдулатиповасул инициативалда гьабураб буго гьеб министерствоги цадахъ жани, цадахъ жани центр цӀиял тадбирал ралагьиялъе, цӀиял къагӀидаб ралагьиялъе, качазул хӀалтӀизе бакӀал рукӀиналъе, бугеб ахӀвал-хӀал хисизабизе ккеялъе. Гьеб къагӀидал жани гьатӀидго цӀарал масъалазул рицун гьедин тӀуритӀана сессия. Республикалъул жанисел ишазул министерстволъул пресс-централъул лъазаби. Гьал къоязда Федералияб Кавказ нухда МахӀачхъалаялъул Уйташ аэродромалда аскӀоб Россиялъул МВД-ялъул хъулухъалъул сапаралъ республикаялде бачӀараб автоколонна кьвагьизабуразул щаклъи бугезул цояв ккуна. Гьев ватана 2011-абилеб соналда Дагъистаналъул Огни шагьаралда спецоперациялъул заманалда тӀагӀинавурав Мехтибек Башировасул вац Нариман. Гьесул рагӀабазда рекъон, щуго соналъ гьев рухьилазда цадахъ гӀумру гьабулев вукӀана. Цевеккун Нариман Баширов законияб гуреб къагӀидаялда ярагъид гӀуцӀараб къукъаялда гьоркьов ватиялдалъун цӀех-рехалда вукӀана. Автомашинабазул колонна кьвагьизабиялъул лъугьа-бахъиналда Нариман Баширов щаклъи букӀиналда бан ккун чӀезавун вуго. Рехсей гьабулеб лъугьа-бахъин ккана араб талат къоялъ. Гьелъул хӀасилалда полициялъул хӀалтӀухъабазул цо чи чӀвана, кӀигояв санчасталда сахавулев вуго. Жакъа ккола 1-себ апрель, махсара-хочӀалъул къо. РачӀа, махсара-хочӀалъул рахъалъ гӀемерал соназ Дагъистаналда машгьуравлъун хутӀарав, мунагьал чурав МахӀмуд ГӀабдулхаликъов ракӀалде щвезавизин. Лъадихъун хъудулелъул хъолеб оц цебе чӀола, хъасдолей кверал лихьун квен рехун тезе ккола. Кваниялъул гьунар, элъул бицун пайда, щиб-щибаб ригьалъ батӀияб тӀагӀам лъола алъ цебе. Радал чай, къади чай, къасиги гьадабго чай. Чохьой тӀадагьаб квани кисандай ругьунлъарай. ГьацӀулъи цӀула кьубан, гьоркьоби лемон жуван, жирун кӀалгун дунги тун даруилан чӀикӀула. Диеги бокьилаан цо дагьа дару квине, квер щолеб бакӀал тун батуларо тушманалъ. Пуршаби гьарулелъул раса хъвагӀалеб кванхъи нисдада гьоркьобе ккун кваналелъул батула. Панкъазда нахги бахун раххан гӀадинал кверал киего щуричӀого шарбалалда рацӀцӀуна. ЦӀа-рагӀ чурулеб мехалъ лъеда алъ квер хъваларо, хъублъарал тарелкаби кутузда цере лъола. Вегулеб бусада тӀад тӀупун лъун букӀуна хӀур. ТӀаде рехулеб юргъан гъизил макъарин ккола. Хъубил къандалъуйилан цӀар бугони гӀиларищ, гӀурул салиялъ белъун лъел букӀуна тӀасан хун. Гъоркь тӀамулеб шаршав, машааллагь, бацӀцӀалъи, цӀвичӀого чӀагӀа тӀаде чӀехьон бугилан ккола. Нагагь гьобол вачӀани, гьевги чӀухӀарав ккани, чӀужуги гьайигун, гьеле гьудул ва бабай. Ришватчи хӀалтӀудаса цӀогьоде гӀумугилан цӀияв чи тезейилан нахъе гъолев вукӀана. Халкъалъ жаваб гьабуна жодое гьевго тейин, тӀаде вачӀуней цӀияс цӀакъго кутак гьабилин. Гьев гьанив вицалъанин, цӀияв хӀалакъ вихьулин, гьесги мацӀ бахъун хадуб нахъе жо хутӀиларин. БацӀал гӀемерлъун руго гӀазизаб улкаялда, гӀияй хӀинкъи гьечӀеб къо гьечӀо ватӀаналда. Ци чӀвадниби кӀанцӀула чӀван цо чахъугун уна, цо бугони гӀелила гӀемераб къваричӀилан бацӀица тӀохги борлъун киналго гӀиял чӀвала, гӀорцӀун букӀананиги кӀал хъвачӀи жо толаро. Дица гьелъул цоялда цо нухалда гьикъана выходной къого гьечӀи дур бикъарде щибилан. Гъолъ дие жаваб кьуна жиролаго гажалгун, жакъа бикъардичӀи бацӀ, метер бакъизе бугин. Дица гьелда гьикъана рикъараб ккун чӀечӀого, кидаго гӀорцӀулари дур цӀогьоде кинабан. Гъолъ дие жаваб кьуна кьуркьулаго логбалгун, дидаса тӀокӀлъанщина тӀаруги бацӀаз унин. Дица гьелда гьикъана хӀинкъулари кин мун бацӀ, нагагь диваналде цӀан цӀокот щукӀанани дур. Гъоб дида белъанхъана ва бахъун рурудана, гьанже диванчагӀиги дунго гӀадаб бацӀалин. Дица гьелда гьикъана, гьединан цоцалъе къо микъулеб бугонани бакъиларищ Дагъистан? Гъолъ дие жаваб кьуна жибгоги хӀикмалъулин, бикъун тӀагӀуни тӀагӀам батичӀин нилъер тӀалъи. Гьеб хабар ккаралдаса гӀемераб заман инчӀо, гӀадлуялде цӀана дун бацӀида бугьтанлъунин. Дагьабги заман иналъ бачӀана бацӀил гӀарза, гӀиллаго гьечӀо жий туснахъалъе реханин. БацӀал гӀемерлъун руго гӀазизаб улкаялда, гӀияй хӀинкъи гьечӀи къо гьечӀо ватӀаналда. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялда гӀинтӀаме исламалъул каламалъухъ.